kantoor aki nan ta hopi mas preokupá ku e 12.6, ku e entrega di 12.6, paso no mester lubidá ku tambe e trahadónan aki e pa aña 2021 e derecho riba e akusashon di na salario di 5 florin a wòrdu kitá tambe for di nan. Cinco tabata tin un akuerdo, un saku pa institushon tabata un poko difísil e un momento nan einan i esaki ta lokual ku nan ta reklamando, e derecho di negosiashon na mesa ku nan dunadó di trabou pa e ora yega na un palabrashon kon si nan lo mester entregá si esaki ta kontinuá. Pero tambe di otro banda ku si gobièrnu ta esun doño di e diferente kompania estatal pa bin ku un igualdat ariba na nivel di tur i duna nan e mesun derecho ku otro kompanianan tini pa asina nan tambe por e peso ku tin pa ku entrega di 12.6 por wòrdu limitá. E grupo di trahadónan aki hóben atrobe mi tin ku reiterá ku no solamente nan ta preokupá pa e 12.6, pero tambe pa e 5, pero ta manera ta bisa mas ainda ta indikando ku hopi di nan tin salarionan hopi abou, di tal manera ku ora ku entrega a tuma lugá nan a kai hopi mas atras ku minimumloon, di tal manera ku e nan ta sinti e peso hopi hopi mes. I p'esei e reunion awe pa nos por skucha nan i tambe por sigui vosiferá kiko ta nan preokupashon. Te den momentonan aki djaranson awor i nan tin un reunion yamá pa tur e sindikatonan na unda ku den e reunion ei lo plantea tur e trahadónan kiko ta e situashon te na unda nos ta pará, inklusive awe ku nos lo tin un reunion ku gobièrnu i e informashon ku nos ta risibí i di einan laga nan disidí e oranan kiko nan kier pa nos ku hasi komo sindikato.